Tampek nak den bataduah, dah angek sasado ah. Dah capek lah, paruik den litak bana. Ah, tu ah, tampek tadi tu ah. Tu, capek lah, situ ah. Sajuak nah. Untuang lah dapek di siko tampek. Samba kalian, wai, samba kami randang bada. Kalau kami talua, talua tu, talua barendo. La ilallah, talua barendo. Kami jariang presto lado merah. Agak balain samba kalian mah. Biaso ayam presto, iko jariang presto, kalau den kuah koco. Bagai-bagai se kalian mah. Tu iyo den mintak nah, den ndak ado buek samba deh. Eh, kudang. Deh, bunyi HP den nah. Den angkek telepon. Nampak deh, Dok. Halo. Ah, iyo. Wak pakai jilbab krem ada. Ko nomor sia? Hah? Cantik? Eh, emang dari lahia cantik dah. Malam minggu? Ah, dah, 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 dah. Dah turuik se wak di muko minimarket ko deh. Dah, iyo dah. Awak ka makan ah. Eh, gagah foto WA lai, cek. Ih, dapek cowok baru tu nah. Ha, nelfon ajo lai, ha. Ha? Ada? Fiona? Wah, putiah dah. Eh, salah sambung. Yolah, yolah, yolah. Eh, den lah babungo-bungo lah, ati den main kecen kok dapek cowok baru. Kiro salah sambung. Eh, ndak jadi den dapek cowok baru deh. Kiro salah sambung. Yolah. Den makan se talua barendo den, den ado talua barendo. Jangan kita jantan ndak botak deh. La ilallah, talua barendo. Eh, Putih, den nyo sibuk se nelpon-nelpon sorang nak. Cak awak makan nasi lekek, samba lamak bana. Yo, yo, den paruik den lah litak lah, ha. Eh, iyo lamak mah nasi mah. Ya, makan. Dulu, kalau lah makan sama. Yo, yo, nasi ni litak, ya. Wah. Kok ringan, rasonyo enak. Sia makan nasi den? Tak tahu. Deh. Nasi den lah lamak lah nyo lantak nah. Den ndak dapek satiok alah deh. Caliak lah den ka WC. Woi, itu ado, woi. Itu cirik, nak. Hilang dak cirik putiah tadi, deh? Deh, kurang aja bana nyo mah. Deh, kalua si paruik dah, nah. Iyo tu. Ha, mati lah ken kalian cek surang tu mangkonyo kok ladu nasi nak diambiak nasi urang leh. Den pulang.